Assalamualaikum kawan-kawan. Selamat sore. Kita hari ini lagi di mana namanya? Desa Loraya. Desa Loraya. Batu Ampar. Di daerah Batu Ampar. Di sini ada aliran sungai, nggak terlalu deras. Entahlah, mungkin kalau hujan atau gimana bisa lebih deras. Ini tepatnya di jalan Arsa Muda. Lurus saja terus. Nanti ada pelangnya kecil di sebelah kiri. Hidden game. Beberapa saat lalu ada yang posting di sini. Jadi tadi ada beberapa orang yang datang untuk memastikan. Nih, ini aliran sungainya nih. Di sini banyak pohon nih. Ada pohon durian di sebelah sana, pohon rambutan di pintu masuk tadi. Ada terong-terong asem, ada cabe, macam-macam lah namanya kebun. Jagung juga ada, durian ada tuh di atas. Kacang panjang iya, ada omnya yang lagi berkebun. Tadi pas kita masuk di sini juga langsung dipetikin rambutan sama neneknya tadi. Baik betul neneknya. Dikasih jengkol juga. Ada jengkol juga. Jengkol alaan. Ada pohon jengkol di atas kepala tadi. Cuman tinggi memang, jadi nggak bisa dipanen sendiri. Duriannya pun begitu tinggi. Kayaknya dari biji ini nanamnya, makanya tinggi-tinggi. Gimana Dek? Ada senang di sini? Iya. Rasanya gimana di sini? Tapi dingin. Tapi dingin, namanya juga air dingin. Tapi kan nggak ada anginnya. Iya, nggak ada anginnya. Nggak ada anginnya. Kita mendirikan camping, ada 2 camping di sebelah sana. Terus ada gazebo juga tadi buat tempat sholat, juga buat masang hammock. Di sini memasang hammock agak-agak susah karena pohonnya jarang-jarang. Jadi harus pakai tali yang agak panjang. Ini paling dalam sini. Kalau apa namanya? Biayanya sih kayaknya 15.000 kalau camping. Kalau yang nggak camping 5.000 aja sih per orang. Tadi juga udah lihat tiketnya. Sebenarnya ini lahan pribadinya nenek. Cuman kemarin ada kerjasama, cuman entahlah berlanjut atau enggak gitu kan. Infonya kalau berlanjut akan disupport, entah fasilitas apa gitu kan. Lebih dipelihara lagi. Iya, ada pemeliharaan khusus. Cuman kalau sekarang kan kondisinya ya rumputnya agak panjang-panjang, kurang terawat sih. Cuman ya it's okay lah. Yang penting tuh alam. view-nya di pinggir aliran sungai, dengerin air. Pokoknya cari ketenangan lah, jauh dari hidup di kota, ya kan? Itu aja yang dicari. Terus juga untuk masuk sini tadi kalau naik motor hati-hati, kalau naik mobil bisa juga sih, cuman karena semalam habis hujan jadi mungkin jalan agak-agak. Iya, tadi kan agak kepleset ban motor tuh. Jadi itu betul hati-hati. Tapi nggak sulit sih. Nggak sulit kok. Dia cuma memang lahan perkebunan gitu, ada rumput-rumput. Nah, bekas jalannya tuh jadi ada bekasnya. Licin. Jadi berbekas, atau lewat situ doang. Nggak berbatu jalannya. Nggak berbatu. Nggak jauh juga dari pinggir jalannya yang jalan Arsa Muda itu masuk sedikit aja sih. Mungkin 100 meter adalah kira-kira. Bisa dijangkau. Lebih mudah sih daripada tempat kita kemarin tuh. Habis kan aktifnya basah kan air. Komen-komen dulu. Terus kalau buat anak-anak ini cukup aman ya, karena nggak deras aliran airnya. Kalau di air terjun Perwira Kemanteng cukup deras, jadi harus betul-betul diawasi. Terus kan Tinggi ini betul-betul landai aja, airnya landai. Terus ya nih. Seru nggak? Ya, seru. Adik kesini mau sama siapa lagi? Mimi dia nggak diajak Mimi? Nggak muat pokoknya. Oh, nggak muat. Terus juga tadi aku sudah masak nasi di pinggir kali. Pokoknya berasa kayak di kampung mana lah tinggal kan. Gak biasanya masak di pinggir kali kayak gini. Pengalaman pertama. Kalau nyamuknya sih nggak seberapa sih, namanya di pondok di hutan ya wajar aja ada nyamuk. Nggak ada kan? Tadi adik pas itu aja. Tadi adik pas belum ada cacing hijau kecil di sini. Ada ikannya nggak? Nggak ada. Ada ikannya tadi kata abang, ada ikannya. Tapi bukan di sini aja. Yang di sini ada tuh cacing. Buat apa? Oke, sampai jumpa kawan-kawan. Nanti kita bikin video lagi ya. Video di camping atau di mana-mana nanti ya. Video. Dadah. Ayo aja matikan. Nanti basah tangan Adi basah.